Kaya ailesi, Ali, Yusuf ve Ramazan Mete'nin sınav sonuçlarının iyi gelmesini sevinçle karşılar. Çocuklar telefon ister ancak aileleri izin vermez. Küçük amcaoğulları telefon icat ederek Aselsan'a götürmeye karar verirler. Telefonu götürebilecekler midir? Annesinin vefatının ardından Esra toparlanmaya çalışır. Bu süreçte en büyük destekçisi Çetin'dir. İkili yolda küçük bir kız çocuğu bulur. Çocuğun ailesi kim çıkacaktır? Seyfettin, Zahide'ye yazdığı mektubu düşürür. Mektubu kim bulacaktır? Gönül Dağı, 215. bölüm, Cumartesi TRT 1'de.